Студенттӕн практикӕйы ӕххуыс кӕндзысты сӕ фӕлтӕрддзинад фӕфылдӕр кӕнынӕн. Проект бацӕттӕ кодтой Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты уӕнгтӕ. Инженерон-техникон скъолаты студенттӕн баххуыс кӕндзысты, цӕмӕй сӕ фӕлварӕн рӕстӕг арвитой раззагдӕр куыстуӕтты. Уый ахъаз уыдзӕн ӕрыгон специалисттӕн канд сӕ зонындзинӕдтӕ фӕфылдӕр кӕнынӕн нӕ, фӕлӕ ма фӕстӕдӕр куысты бынӕттӕ ӕнцонӕй кӕй ссардзысты, уымӕн дӕр. Адӕмон фронты ивзыгъддӕр архайджытӕ сарӕзтой сайт «Профстажировка Штолф РФ», зӕгъгӕ. Ӕрӕмбырд дзы кодтой ӕппӕты ахсджиагдӕр информаци практикӕйы ӕмӕ ӕндӕр фарстаты тыххӕй. Диссаг уый у, ӕмӕ ацы проект бар дӕтты практикон ахуыртӕ кӕцыфӕнды регионы дӕр ацӕуынӕн. Абон сымбырд стӕм уымӕн, ӕмӕ нӕ фӕсивӕдӕн, нӕ адӕмӕн куысты фадӕттӕ сты зын. Ӕмӕ мах проект профстажировки архайӕм ууыл, цӕмӕй институт чи фӕци ӕви техникум, уыцы адӕм, уыцы фӕсивӕд, стӕй ӕнӕуый дӕр куыст кӕмӕн нӕй, уыдон сбӕттӕм куыст чи дӕтты, уыцы адӕмимӕ. Ис нӕм кӕмдӕр къуылымпыдзинад кусджытыл, чи заводты хицӕуттӕ та фӕагурынц кусӕг. Ӕмӕ цӕмӕй уыдон баиу кӕнӕм ӕмӕ иумӕйагӕй куыст дӕр уа, куысты фадат дӕр, кӕрӕдзи дӕр ма агурой, ууыл архайӕм.